mi oedd cyd ddarllen yn ofnadwy o bwysig yn yn tŷ ni. Mi oedd mam yn darllen stori ni bron bob nos. Mi oedd hi'n darllen pan oedden ni'n fach iawn, cyn oedden ni'n hunain yn gallu darllen, ond hyd yn oed pan oedden ni'n hun, mi oedd hi'n darllen nofela ac yn darllen pennod bob nos i fi a fy mrawd a fy chwaer. Ar yr un pryd, oedden ni'n gwasgu ar y soffa neu yn y gwely, a mam yn darllen pennod o lyfrau fel llyfrau T. Llew Jones, ac wedyn y noson wedyn oedden ni'n darllen y pennod nesaf. A mae hynny, dwi'n meddwl, wedi dylanwadu'n fawr yn y ffordd dwi'n darllen heddiw, achos, cyfrinach i chi rwan, dwi'n darllen yn ara deg ofnadwy. A dwi'n meddwl bod fi'n gwybod pam, oherwydd mod i'n meddwl mod i'n darllen i rhywun arall. Dwi'n darllen fatha taswn i'n darllen o arlwyfan i gynulleidfa na mo'n darllen i fi fy hun ydw i. Felly dyna pam dwi'n mor ara deg, achos pan o'n i'n fach, dyna sy'n o'n i'n clywed y straeon yma, achos o'n ma mor dda am darllen i fi a fy mrawd a fy chwiorydd. Felly mae hynny wedi dylanwadu yn fawr yna i. Ond erbyn heddiw, be mae darllen yn olygu fi ydy cael dianc, cael llonydd i fi fy hun i fynd i ryw fyd arall. A dyna pam dwi'n caru darllen nofela gymaint ydy oherwydd bod yna fydoedd a chymeriadau newydd yn cael eu creu. A beth sy'n anhygoel ydy un awdur sy'n creu hynna i gyd. Pan da chi'n cael nofel dda sy'n mynd â chi i ffwrdd o'ch soffa i'r byd yna, wel, yr awdur yna sydd wedi gwneud y gwaith. A dwi wastad yn meddwl am y llyfrau mawr poblogaidd pethau Roald Dahl neu straeon Harry Potter sydd wedi cael eu troi mewn i ffilmiau blockbusters lle mae yna gannoedd os nad miloedd o bobl wedi creu y ffilmiau. Wel, un person sydd wedi creu y byd a'r cymeriadau yna go iawn, de, yr awdur, a dwi'n meddwl bod hynny'n beth anhygoel, a dyna pam dwi'n caru darllen. Mae'r rhan fwyaf o'r straeon dwi'n sgwennu, maen nhw wedi dod unai o atgof plentyn o rhywbeth dwi'n gofio pan o'n i'n fychan, neu mae wedi dod o rhywbeth o'n i wir isio pan o'n i'n fach neu wedi breuddwydio amdano fo. Felly mae llyfrau Asiant A, mae'r prif gymeriad yn ysbiwraig, a dwi dal yn hoffi darllen llyfrau am spies a secret agents a bethau felly. Felly, pan o'n i'n fach, o'n i'n meddwl bod hynna'n eitha cool. A mae yna reglenni teledu a ffilms yn does am blant sydd yn ysbiwyr. Felly, dyna lle mae'r stori yma di dod. Just fy niddordeb i a bod fi wrth fy modd yn meddwl, ella fyswn i'n gallu bod yn ysbiwraig rhyw ddwrnod. Ond dyna lle mae'r rhan fwyaf o straeon yn dod gen i ydy meddwl am beth swn i'n hoffi darllen pan fyswn i'r oed y llyfrau dwi'n sgwennu. A be fyswn i'n ddymuno ddigwydd. Achos y gyfrinach fawr i chi rwan ydy, pan da chi'n sgwennu stori, chi di'r bos, chi sy'n cael penderfynu beth sy'n digwydd. Felly mae hynny'n wych, dydy? Cymeriadau, wel, dwi wrth fy modd yn creu cymeriadau. A dwi hefyd wrth fy modd efo fy nghymeriadau i fy hun hefyd. Mae yna lot fawr ohonyn nhw, yn enwedig y prif gymeriadau. Mae siŵr bod nhw wedi dechrau fel fi fy hun. Mae yna elfen o fi ynddyn nhw. Mae yna rhain yn nhw'n hyd yn edrych fel fi. Llyfr Nanw a Caradog Crafog Llwyd Lloerig. Helen Flwc oedd enw'r ddynas nath wneud y lluniau yma. A dyma hi Nanw. Chi'n gweld i fanna? Gwallt, brown, bler, hir, breichiau, coesa, tena, bach yn drwsgl, fel na'n union oeddwn ni. Mae gen hi frychni, freckles, a mae hi'n neud fel, dych chi'n gweld dot i ddot? Mae Nanw'n gwneud dot i ddot ar ei freckles. Gynna fi ddim brychni, ond mae hi'n debyg iawn i fi. Mae hi'n fler, mae'n codi'n hwyr, mae'r stori'n dechrau efo mam yn gweiddi arni hi. I ddeud, coda! A fel o'n i wastad yn colli bws i'r ysgol a bopeth. Felly mae hon yn enghraifft eitha da o bod fi wedi dechrau efo cymeriad tebyg iawn i fi, ond mae yna rhywbeth hudolus, anturus yn digwydd iddi hi yn y stori. Mae'n cyfarfod dyn bach o'r enw Caradog Crafog Llwyd Lloerig. A mi fysa'n wych cael y ddau yma yn dod i tu ni am bnawn i gael te parti, bysa'r ddau yn nhw wrth i bodd efo jelly, bysa Caradog Crafog ella yn mynd o bach yn bonkers, so yn cael bita gorfod o jelly, so fod yn bwnsio rhaid y lle i gyd. Ond fysa Nanw eisiau mynd syth allan i ddringo'r coed sy'n gwmpas yn tu ni.
Felly dwi'n gwybod sy'n ni'n cael sport efo nhw. Rhywun arall sydd yn edrych yn debyg i fi ydy Alwena Breichia Tenna. Dyma hi. Pan o'n i'n rhywun oed ag Alwena, oedd gyda fi Breichia Tenna ac o'n i'n edrych yn wan ac yn eiddil. Ond o'n i eisiau chwarae rygbi. Ac o'n i'n cael chwarae rygbi hefyd tan o'n i 12 oed yn clwb rygbi Pwllheli. Felly dyna beth yw'r stori yma. Stori am Alwena eisiau mynd i chwarae rygbi. Union dy stori o'n i eisiau mynd i chwarae rygbi. Ac ar y dechrau oedd yr hogia ddim yn pasio'r bel i fi. Nes i benderfynu ymarfer a dod yn weddol iawn. Do'n i'm yn anobeithiol, dim fi oedd y gweitha ar y cae. Ac o'n i'n taclo ac o'n i ddim ofn dim byd bod fi'n edrych fel plyan o wan. Felly dwi'n siŵr y besa cael gêm o rygbi efo Alwena Breichia Tenna yn hwyl hefyd. Pwy arall sydd gennym fi o ran y cymeriadau? Mae gen fi Lottie a Jack, yr efeilliaid yn y llyfr Y Tocyn Raffl. A mae Lottie a Jack, maen nhw wedi cael eu henwi ar ôl plant dwi'n nabod sy'n byw Gaerdydd, Lottie a Jack, illa bydden nhw'n gwylio hwn. Helo Lottie a Jack. Efeilliad, asbych, mae nhw'n gwneud llanast. Dwi'n meddwl, o'n i'n blentyn bler iawn a pob dim yn bob man, felly mae lot o'n nghymeriadau fi yn fler, felly ella fysa fo ddim yn syniad da cael nhw i gyd yma am barti, achos o'n i'n gorfod glanhau am tua wythnos wedyn yn byson bob dydd. Ond mae Jack yn y stori yma, mae o'n creu dyfeisiadau gwych, mae o'n gallu creu trapiau, mae gen o trap ffa pob, sydd yn rhyw fath o drap lle mae yna ffa pob yn disgyn dros ti. Mae yna trap lle mae o'n dal rhywun a'i hongia nhw ben i lawr. Mae yna bob matha dricia. A mae Lottie yn dda iawn o chwaraeon. Mae'n gallu gwneud pob math o dricia efo peli a pob math o bethau felly. Felly, bysa'n hwyl cael nhw. Dwi'n siŵr, sy'n ni'n gallu cael gêm enfawr. Rwy'n trach ti parti, ella gêm enfawr o rhyw fath o bêl-droed, rygbi, rownderi. Swn i eisiau bod ar y tîm Alwena Breichia Tenna, fi, Lottie a Nanw ella. Ond mae Nanw bach yn drwsgwl, mae'n siŵr sa hi'n gollwng y bel yn eitha aml. Be arall sydd gennym fi? Wel, wrth gwrs, mae gennym fi lot o gerddi hefyd, dwi'n barddoni. A mae yn y llyfr yma, dim ond Traed Brain, mae yna un cerdd am bentra o'r enw Pentra Idioma. Ac mae Valerian Leblanc, sydd hefyd wedi gwneud fideo ar gwefan Cyngor Llyfrau, ewch i wylio fo. O hi ydy'r artist teol y gyfrol yma. A mi nath i greu y pentra o'n i wedi ddychmygu, o'n i wedi sgwennu amdano fo Pentra Idioma. Fan hyn mae gennych chi Auntie Bet, sy'n siarad trwy het. Felly mae hi jyst yn ddynes sydd yn gwisgo het dros y gwyneb trwy dydd bob dydd. Mae gennych chi yr awdur sydd yn defnyddio Traed Brain i ysgrifennu. Mae lawysgrifen o'n fler iawn. Mae yna leidr blewog yna. Mae yna ddyn efo clistiau dros y gorff i gyd, yn glistiau i gyd. Hogyn bach sydd yn wen o glist i glist. Mae gynno fo, mae wen o'n dechrau fan hyn ac yn gorffen fan hyn. Wir ar i chi. Ac wrth gwrs, hen Ragedd a Ffyn yn disgyn ar awyr. A mae yna fynydd llestri, fel bod chi'n gallu mynd dros ben llestri. Felly, sy'n ni wrth y modd mynd i Pentra Idioma gyfarfod yr rhain i gyd. Alla sa nhw'n gallu gwneud y tîm rygbi, pêl-droed, hoci, rownderi, be bynnag fysa fo, yn erbyn fy nhîm i, efo Nanw, Alwena Breichia Tenna, a Lottie, ac wrth gwrs, sa rai fi gael Alice, yr asiant cudd yna hefyd. Fysa hi, a ella sa rai iddi hi fod yn ddyfarnwraig, achos mae hi mor glyfer ac yn gyflym ac yn gry. Dwi'n siŵr bysa hi'n chwalu'n i gyd. Felly, ie, da chi wedi gwneud fi feddwl dwi eisiau cymeriadau mae i gyd ddod yn fyw a dod i TV i ni gael just pnawn chwarae a gwneud chwaraeon a bwyta jeli. Perffaith. Ond os da chi eisiau creu cymeriadau ar gyfer sgwennu stori, neu os da chi'n caru rhyw lyfr a da chi'n darllen am y cymeriad yma, ond os am byd yn bod efo chi yn tynnu'r cymeriad allan o'r llyfr a dechrau dychmygu beth sa'n nhw'n neud, sa'n nhw'n dod i tu chi. Ia, gnewch hynny. Dwi'n siŵr gywch chi hwyl. Dwi'n mynd i ddarllen pwt o'r llyfr Asiant a Her Ell. Yn y llyfr yma, hwn di'r ail yn y gyfres. Mae yna lyfr coch, llyfr cynta, a wedyn yr un piws. Ac os dwi'n onest, hwn di fy ffefryn ni. Mae
Alice Phillips, sef yr asiant Keith, ond nid dyna ei henw iawn i wrth gwrs, achos mae'n asiant Keith sy'n neb yn gwybod beth ei henw iawn i. Mae hi mewn cystadleuaeth arbennig lle maen nhw'n gorfod gwneud pethau fel dianc o escape room. Mae'n gorfod darganfod, mae'n gêm dirgelwch lle mae'n gorfod darganfod pwy di'r llofrydd. Mae yna rhyw fath o ras rhwystyr lle maen nhw'n gorfod casglu baneri, ond mae yna lwynogod, sef pobl yn ceisio i dal nhw. Felly mae yna antur yn y gystadleuaeth, ond mae yna dro yn y gymffon tua'r diwedd. Nid cystadleuaeth gyffredin mohoni, ac mae yna rhywbeth amheus iawn yn digwydd, ac maen nhw mewn peryg go fawr. A wedyn dwi am ddarllen tamad o'r tua'r diwedd y llyfr, lle mae Alice a 3 ffrind mae wedi wneud yn ystod y gystadleuaeth yma, sef Gwlythyn, Steffan a Rwa. Maen nhw mewn sefyllfa go beryglus, maen nhw'n ceisio croesi'r tŷ yma ar gyfer rhyw fath o dasg, ond mae'r tŷ'n llawn synwyryddion, sensors, ac os ydyn nhw'n taro'r synwyryddion, mae yna rhywun yn mynd i'w dal nhw yno, felly maen nhw'n gorfod trio bod yn dawel a chyrraedd yr ystafell arbennig yma ar gyfer rhywbeth, ond mae yna bethau yn digwydd. Felly dwi'n mynd i ddarllen rhan golygfa bach o densiwn lle maen nhw'n trio croesi yr ystafell. Maen nhw'n trio datrys cliwiau mwyn diffodd y synwyryddion fel bod nhw'n gallu mynd ymlaen i'r ystafell nesaf. Maen nhw yn yr ystafell fwyta yn y tŷ yma. Roedd y bwrdd yn un o'r byrddau mawr hirgrwn yna gydag un goes nobl yn y canol. Roedd y bwrdd yn siŵr o wegen rhywfaint a gwneud sŵn, neidiais a glanio arno yn ddiogel, a gollyngodd pawb ei gwynt mewn rhyddhad. Ond yn araf, dechreuodd y bwrdd sigo am i lawr. Cer i'r canol, hasta! Bloedd si brydodd Gwlythyn arnau wrth i mi gysgrialu i gydbwyso'r bwrdd ac eistedd yn y canol. O na, roedd y bwrdd fel seeso, edrychais tuag at y blwch codau. Byddai'n rhaid i mi hongian oddi ar ochr y bwrdd er mwyn rhoi'r cod i mewn, heb sôn am allu gweld beth oedd y cliw. Gwlythyn, meddwn ni, mae'n rhaid i ti neidio ar ochr yna'r bwrdd tra dwi'n symud y nes i weld y cliw. Be os wneith o dorri? Wel, mae'n rhaid i ti gael ffydd. Doedd dim amser i ddeud dim byd arall i'w bersodio fo. Roedd Gwlythyn yn barod i neidio a bunna'n llisro'n araf tuag at yr ochr arall. Unwaith yr oedd y bwrdd yn dechrau siglo, neidiodd Gwlythyn a'i gydbwyso. Clap! Gwnaeth y bwrdd sŵn wrth daro'r llawr. Llyngodd pawb i gwynt. Lwcus, doedd dim synwyryddion o dan y bwrdd. Ro'n i'n gobeithio nad oedd neb na dim wedi clywed y glap chwaith. Roedd yn rhaid i ni frysio a bod yn dawel. Wrth i Gwlythyn a fi gydbwyso, gwirais i ddarllen y cliw, ond doedd dim byd wedi sgwennu. Dim ond llun ciwb. Ro'n i'n ama fod hwn yn gliw mathemategol eto. Gwlythyn, si brydais, dwed wrth Steffan, ciwb. Edrychodd Gwlythyn yn hyrt arnau, ciwb. Trodd ei ben a dweud wrth Steffan. Daeth yr ateb nôl yn chwim. Roedd Steffan wedi ciwbio 1, 2, 3 a 4 a chael y rhifau 1, 8, 27 a 64. Felly'r cod oedd 1, 8, 2, 7, 6, 4. Ceisiais ymestyn fy mraich i roi rhifau i mewn. Gafal yn fy nghoesau, meddwn yn dawel wrth Gwlythyn. Cydiodd ynta yn fy nhraed a gorwedd ar ei fol cyn troi i ben a dweud o Steffan ymwneud yr un peth iddo yntau. Roedden ni'n un gadwyn hir ar draws yr ystafell, ac roedd blaen y mis yn cyrraedd y rhifau. Mae dysgidiad yn llithro, Gwlythyn! Roedd braw yn llais Steffan. Llithrod Gwlythyn o'i afal a dechreuodd y bwrdd ddisgyn yn araf gyda fy mhwysau. Gwthiais y rhif olaf i mewn ac eithon bendra mwynygol i'r llawr. Ond diolch byth, ro'n i wedi llwyddo i ddiffodd y synwyryddion mewn pryd. Ond roedden ni wedi creu tipyn o sŵn. Dewch, dewch, brysiwch! Sgrialodd y 3 ohonom ni allan i'r coridor gwag. Roedd Mr Frozen wedi clywed, ac roedd Rwa wedi'n clywed hefyd. Diolch byth i bod hi'n hogan glyfar. Wrth glywed y swyddog yn dod o'i stafell ac yn diffodd synwyryddion y gegin mwyn dod i ymchwilio beth oedd y sŵn, tarodd hi blanhigyn nes i hwnnw syrthio ar y llawr o flaen y robot bach oedd yn ein herlyd. Dringodd a gosod ei hun uwch ben y robot a'r swyddog, yng nghornel yn enfwd. Roedd y robot yn hofran yn ôl ac ymlaen yn yr unfan wrth synhwyro Rwa uwch i ben,
ond roedd yn edrych yn union fel petai o wedi taro'r planhigyn a gwneud llanast a sŵn. O, robot stupid, ti sy'n gwneud mes fan hyn? Cydiodd y swyddog diogelwch yn y robot a'i gario nôl i'w swyddfa. Roedd Rwa yn rhydd i ddod ar yn hola ni. Dwi'n falch yn bod ni'n pedwar efo'n gilydd, meddai Steffan, wrth i ni sefyll y tu allan i ddrws y swyddfa lle roedd y cwpwrdd a'r gist. Os da chi eisiau gwybod be sy'n digwydd wedyn a be oedd wedi digwydd cyn hynny, wel, darllenwch y llyfr. Mae gen i her greadigol i chi rwan. Da chi wedi clywed gen i fod llawer o ysbrydoliaeth i wedi dod o fy mhlentyndod i, bethau dwi'n gofio, pethau ni'n breuddwydio amdano nhw, straeon oedd yn digwydd i fi go iawn, ac mi o'n i'n troi nhw fewn i stori antur fel arfer. Felly dyna dwi eisiau i chi wneud. Na i roed enghraifft i chi. Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n dod i Garnfadryn lle dwi'n byw rwan, i chwarae fo ffrind. Ac yn Garnfadryn, mae gennych chi un mynydd mawr ac un mynydd bach, Garnfadryn a Garn Fach. Ac oedden ni chwarae llwyth ar y mynydd ac yn dringo ac yn clywed straeon ac yn deud straeon am y brenin Arthur yn dod yma a claddu trysor o dan un o'r cerig. Ond un o'r pethau ni'n wastad yn meddwl dylsan ni fod wedi gwneud, a nathon ni ddechrau cynllunio'r peth, oedd rhoi rhaff hir o ben Garnfadryn, Garn Fawr, i Garn Fach, ac oedd sod cadar yr rhaff, a wedyn byddwn ni'n gallu eistedd ar y gadar a llithro ar hyd yr rhaff yr holl ffordd o un mynydd i'r llall. Wel, wrth gwrs, nes i ddim gwneud hynny go iawn, ond dwi rwan wedi bod yn meddwl lot am hynna ac wedi penderfynu ella y gwneud sgwennu stori am y peth, achos mi fedrai allai roi hynna mewn stori, mewn llyfr. Felly dyna dwi eisiau chi wneud. Meddyliwch am be da chi'n hoffi wneud, be da chi'n hoffi chwarae, a gofynnwch wrth chi'n be os ysa hyn yn digwydd go iawn. Neu ella bod yna stori mae rhieni chi'n ddeitha chi drwy'r amser yn eich nain chi neu ryw anti neu rhywbeth wastad yn dweud, o, dwi'n cofio pan oedd ti'n bach, oedd ti'n mynnu bwyta llyfr, enghraifft. Wel, be sy'n digwydd os ysa ti'n bwyta llyfr? Fysa'r cymeriadau'n dod yn fyw yn dy fol di? Ella wir. Felly dyna dwi eisiau chi wneud, iawn? Dewis rhyw atgof neu rhyw stori amdano chi. Ella bod o mond i digwydd wsos dwytha, neu ella bod o di digwydd 3 blynedd yn ôl. Cymrwch y stori go iawn yna a defnyddiwch chi fel pwynt dechrau i stori arall. A gall unrhyw beth ddigwydd, cofiwch. Ella bod hi'n stori ddigon da fel ma hi, ond sgwennwch honno i lawr. Ond defnyddiwch rhywbeth go iawn, rhywbeth oeddech chi'n meddwl amdano fo go iawn, neu rhywbeth nath ddigwydd go iawn, a trewch hwnna mewn i ryw fath o stori antur. A dewch â chymeriad arall i mewn. Ella medrwch chi ddefnyddio cymeriad o lyfr da chi wedi ddarllen yn barod i ddod mewn i'ch stori chi. Cofiwch, mae unrhyw beth yn bosib. O, gobeithio wir newch chi anfon yr straeon yma, sy'n wrth fy modd yn clywed nhw. Pob lwc!